Mo ń wojú rẹ̀ Ọlọ́run àánú, bí ọmọkùnrin tí ń wojú bàbá rẹ̀ o. Mo ní bí ọmọbìnrin tí ń wojú ìyá rẹ̀ o. Dákun ṣàánú mi. Ayé mi nílò ìrànlọ́wọ́. Dákun ṣàánú mi. Jẹ́ kí àánú rẹ̀ sọ̀rọ̀ o. Ní gbogbo ọ̀nà mi. Àánú á sọ̀rọ̀ níbi tẹ́nu mi kò tọ̀rọ̀. Àánú á ríran níbi tójú mi kò lè dé. Àánú tí ń bá ní rìnrìn àjò tí ń yẹ ni o. Bá mi rìn o nínú ọdún mo wà yìí. Àánú á sọ̀rọ̀ níbi tẹ́nu mi kò tọ̀rọ̀. Àánú á ríran níbi tójú mi kò lè dé. Olúwa bá mi sọ̀rọ̀. Àánú tí ń bá ní rìnrìn àjò tí ń yẹ ni o. Bá mi rìnrìn àjò mi o. Kó yọrí sí rere. Àánú tí ń jọ́ǹkù protocol tí ń wá ní rí. Àánú tí ò falakalẹ̀ àwọn aláṣẹ ṣe. Àánú tí kò ní gbìmọ̀ àfọlọ́run o. Bá mi rìn o nínú ọdún mo wà yìí. Àánú á sọ̀rọ̀ níbi tẹ́nu mi kò tọ̀rọ̀. Àánú bá mi sọ̀rọ̀. Àánú á ríran níbi tójú mi kò lè dé. Olúwa sọ mí lórúkọ. Àánú tí ń bá ní rìnrìn àjò tí ń yẹ ni o. Sọ̀rọ̀ mi dàríyànjiyàn lójú ọ̀tá. Bá mi rìn o nínú ọdún mo wà yìí. Àánú Ọlọ́run tí ń ṣẹrú dọba. Àánú Ọlọ́run tó yíkan ayé ẹni padà o. Ojú rere tá mú mi ò kàn ní tuntun. Àánú tá sọ mí dayọ̀ lójú olóore. Àánú tọ́wọ́ ọ̀tá ò lè dá dúró. Aláàánú tọ́rọ̀ mi ò ní sú rárá o. Bá mi rìn o, wá bá mi rìnrìn àjò. Lórúkọ Jésù mo pa láṣẹ àánú mi dìde. Àánú á sọ̀rọ̀ níbi tẹ́nu mi kò tọ̀rọ̀. Níbi tẹ́nu mi ò tẹ̀ tọ́rọ̀. Àánú á ríran níbi tójú mi kò lè dé. Àánú tí ń bá ní rìnrìn àjò tí ń yẹ ni o. Mo fẹ́ rọ́bà rẹ̀. Nínú ọdún mo wà yìí. Ọ̀tá ò ní rójú rere lórí ọ̀rọ̀ mi, lọ́dọ̀ ènìyàn tàbí lọ́dọ̀ Ọlọ́run. Ẹni tó bá já ọgbà tútù léjò yóò bù ṣán. Lórí ọ̀rọ̀ mi, ìyà lọ̀tá jẹ́ gbẹ̀yìn. Àánú á sọ̀rọ̀ níbi tẹ́nu mi kò tọ̀rọ̀. Àánú á ríran níbi tójú mi kò lè dé. Àánú tí ń bá ní rìnrìn àjò tí ń yẹ ni o. Bá mi rìn o nínú ọdún mo wà yìí. Bá mi rìn o nínú ọdún mo wà yìí o. Bá mi rìn o nínú ọdún mo wà yìí. Àánú o.
kó tọrọ.